Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí 9 tut 32 cì kèní 37 cì vdòng taq kèní íe. Angní lvngà búngá mì we ó, kù cv́ngí dvrūkéò we màá tiq pè Yesu yv́ng svng shø̀lvtna. Cv́ng lòng lung bǿà kvt màá pè nø kàshø̀n lungì. Wekvt vsvng luksukrì vtiq lúngì nø Israel vdùng taq yadø í we nø kàdvgvp gø mvyv̀ng dárì wàe. Iwe Farisirì nø angí cv́ng lungò we nø cv́ng koqkv́m nònggùn kèní íe wàe. Yesu nø wàngmàrì nvng rvwárì shvngbe taq tvríshì nø angmaq júrøt chø̀mrì taq shvngøtnò taq sórí muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshà ngò nø záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbànò we. Vsvng luksukrì nø roqshú màdá we vyv̀ngrì dø vshø̀n nø dvbvngshú màdá dvshá dvré vhúmò we svng angí yv̀ng bǿà rvtnø angmaq svng mvre lungà. Wervtnø angí coqcv́nrì svng dvkømlv́m mvcì nø gvzà luqe, dvkøm vsvng mv̀ng mvluq. Wervtnø mvcì dvkøm angkvng pè svng dvkømshú dvzálv́m èrøtnøng a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq gvray mòngkà taq kèní Kàng Yesu Kristuò mvrézà nøt svng dvdà mì nø nøngmaqò lvpat tvrà taq dí mv̀nshàí wvng vring mvyønge. Kàngpè Yesu nø shagóng dvng taq ínìgø pvlacè dvng taq ínìgø mvshv́m hoq dvshá dvré írì svng yv̀ngò nø mvrézà nøt vl yv̀ngì dø nøngmaq gǿ vrv̀m gø Kàngpè Yesu mèpvng cà nì we vsvngrì íshàì we dø tiqdvchá tiqdv́ng vsvng kaq mvrézà shá nø vjv́ng laqyà shvla dvtan lun ràe. Mòngkà taq Yesu Kristuí shø̀nò dø tiqdvchá dvkømlv́m mvcí nø luqe, dvkømlv́m vsvng nø mvluq wàe. Dvshérshìshaq rvcv́ng cèrì nø Kàng Yesuò dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m nvng Kristuò shànshér we vjv́ng laqyà rì svng shvkse dvtan nø mvrézà nøt svng mvnvtshàì nø shvngø̀mré dvpvt tiqnøt tiqmong wáshàì weí Kàng Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì ràé wvng dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq.